Organisatsiooni missioon oli saada kogu liinihooldus enda kontrolli alla. Iksla liinihoolduse kõige suurimaks eeliseks mina pean seda, et kogu infovahetus ehk siis hooldaja ja siis lennuki omaniku kamaosakonna vahel käib palju kiiremini ja palju lihtsamal viisil. Kogu see saaga või see plaani kokkupanek hakkas siis 2020 aasta märtsis, aprillis, kui meil tekkis selline võimalus saada endale angaaripind Tallinnas. Ja siis me otsustasime, et me proovime. Ja meil oli 72 tundi aega, et kokku panna pooleteist aasta plaan. Siis meil oli selline nagu unistus, et võib-olla me kunagi suudame teha Tallinnas, Arlandas ja Kopenhaagenis korraga kolmes suures hooldusjaamas hooldust ja võtta üle kogu liini hooldus siis meie ettevõtte lennukitel. Siis tänaseks me oleme selle saavutanud. No, kõige suuremaks väljakutseks tol hetkel oli ikkagi inimeste leidmine, et me üritame alati keskenduda sellele mindsetile või inimeste isiksusele rohkem kui nende CV-dele või kogemustele. Ja see strateegia on ennast õigustanud. Siis tekkis väga tugev hasart kõikidel nendel 7-8 inimesel, kes too hetk said teada, et nad peavad nüüd kogu liinihooduse kuidagi moodi enda alla saama. Me oleme rentinud erinevaid tööriistu kookide eest, ajakirjade eest. Mul on olnud võib-olla üks või kaks hetke, kus ma olen olnud lähedal murdumisele, et kaob ära see võimekus või tahe minna kaasa kõikide nende muudatustega, mis on siis meile justkui ette söödetud juhtkonna poolt. Ma ei tea, see nii asja, mida öelda. Selle on sisse panna vaata. Ma ei ole kordagi tunnetanud vajadust kedagi motiveerida. Pigem on olnud olukordasi, kus tiim on siis pidanud mind motiveerima, et seda asja edasi nagu suruda. Et inimestel tegelikult ka on huvitav. Nad tahavad näha enda töö vilja. Kui mõtleme selle X-Lai liinihooldusorganisatsiooni kasvu peale, siis see, et kui Peeter liitus meiega ja see, kuhu me oleme täna jõudnud 2022 oktoobris, siis me räägime sellisest 1000%-lisest kasvust. Terve see osakond on üles ehitatud siis 7-lt nüüd 70-le. See on olnud meeletu teekond, metsik.